No way! Tikubaasa ngu ezaanyu zoore abaana baanyu beitu babure kushoma. No way! What a money! Kandi mwaba mutakwenda muhandike resignation mugitware bagiteho stamp mutaahe. Akaimukyera aka kaabaho bwanyima y'abashomesa aba okutaahirira ofiisi za munisiparite ya Sheema beekoreire ebipapura barikugira ngu baruhire okubamanyiira barikukora obwe batarikushashurwa. Kuruga Okwamushanju, Okwamushanju tinkatungaga enhanced salary, nimbaza Okwamushanju, Okwamunaana, Okwamwenda, Okwikumi arrears. Mbwenu ku naanimbuuza tawuni kiraaka, deputy tawuni kiraaka, Namubuuza, Okwamushanju na n'Okwamunaana nimuza kubinshashura muta? Ka byarengire first quarter. Yangira ngu nituza kukushashurira aha rubaju ahabw'okuba by that time you are not in our system. Nikitushasha munonga kushanga munisiparite tekushashura mishahara yaitu. Okwamwenda titukareebaga sente. Okwikumi kuhweire titukareebaga sente. Ku twizire twahika aha twareebana na town clerk ijo yatugira ngu yatwashuwaringa yatugira ngu before last Friday we would get our money. Kwonka Friday ekahika twategyereza zabura. Nibakwata aha ishomero bashashuraho omuntu omwe ameezi abiri, ondiijo bamushashura kumwe. Bwanyima y'okumunyurura omu motoka kifuba, Tawuni Kiraaka Samuel Ahabwe yaabuganaho abashomesa, atyo nikwo kubagira ngu netiwaaka y'okubashashuriraho niyo ebaire etariho, batyo nabo nikwo kubuuza okubashoboorora oku netiwaaka eraabe neeyanga kushashura abashomesa aba bonka. Basically that have they have that have delayed the payment of salaries for September the delay was because of the wage shortfall. And for paying October and September for now it has been delayed because of the system challenges. System ei barikugira ngu eri down bo ka nebashashura ekabura kushashura itwe. The system is operated, it does not operate itself ahabw'enki neshashura bamwe nebura kushashura abandi. Na bwanyima Tawuni Kiraaka yaagambira abashomesa aba ngu ku riraarenga nyenkyakare batakafunire mushaara gwabo gwona, bakore eki barikwenda. So nitwenda esente kandi nituhurira rumours ngu na n'okwezi okwikumi n'ebiri nitubaasa obutakutunga. Gashakwa Michael Atwakiire.